Minister a caba di sali for di un reunion cu BZK, cu ken a sinta, kico tabata e tema y dicon? Sí, feliz atardi. En berdad asina cu nos a caba di reuni cu BZK un rato pasa, pa locual cu ta representantenan di e Tijdelijk Werkorganisatie, cual ta e comision, bo por yam'el asina, cu ta encarga cu e uitvoering di e landspakkettennan pa Aruba. Hopi bon reunion. Nos tin ya caba siman pasa nos tabata tin representantenan na Aruba unda cu nos a haci un sesion di evaluacion di kico ta e proceso te cu awor akinan y como gabinete nobo nos ta duna prioridad na cierto manehonan y cierto proyectonan cu nos kier a tog wak si nos por acopla den locual cu ta canando caba. Tin hopi ainda fondo available unda cu nos ta bisa ya ban purba capitalisa riba locual cu tin disponibel y esaki oficialmente tin cu cana te cu 2027. Den momento aki ta bai bin un momento di evaluacion unda cu ta bai institui un comision pa evalua e proceso te cu awe y tambe nos kier evalua si eventualmente tin cierto areanan cu nos kier structuralmente bai continua cune despues di 2027. Pero un reunion sumamente exitoso. Hopi e mensahe cu nos ta ricibi ta nan ta hopi contento in ieder geval con e comunicacion y e colaboracion ta bayendo desde cu nos tin awor aki na un gabinete nobo y esey tambe esey ta e meta tambe no ora cu nos a bisa cu nos ke crea un ministerio di Reino no ta solamente pa locual cu nos ta na e momento aki ehecutando cu nos bishita akinan pero tambe pa coordina miho ariba locual cu ta oportunidadnan cu tin den e cuadro di e temanan cu Ya a palabrá riba dje pa lokual ku ta Landspark tin hopi proyekto ku a keda pará. Un simpel ehèmpel tabata tin komo parti dje esaki pa hasi un nulmeting di e infrastruktura di nos schoolgebouwennan. Pero e proyekto aki ta ta gewoon ya stagná i na e momento aki nos a pak esaki òp i ya pa fin di aña aki Aruba ta bai konosé riba un rapòrt di tur skol, onderbouw i bovenbouw, di kiko ta e status di e infrastruktura i kiko ta e nesesidatnan ku nos tin pa onderhoud òf pa drecha algun di e skolnan aki. Esei ta lòs di lokual ku nos mes ta hasiendo komo gobièrnu lokalmente. Pero sumamente kontento, nos ta kontento ku e kolaborashon ta asina positivo na e momento aki, nos ke mantené asina i esaki ta lokual ku nos ta bisa hopi bes, nos tin ku kapitalisá riba nos oportunidatnan den Reino i un bon relashon ku Hulanda i sinta komo responsabelnan na mesa, mi ta kere tambe profeshonalmente interkambiá pensamentu. Lucha pa locual cu anos ta desea nos maneho, pero cu nos por colabora cu nan, cu nan tambe ta comprende y respeta esaki y hunto nos por coordina cu otro. Pero sigur un reunion hopi fructifero, probablemente september nos ta topa bek, mientras tanto nos tin bo bisa casi diariamente comunicacion cu nan, pero probablemente nos lo haci un momento di brainstorming september pa wak kico nos ta bay identifica como continuacion den e proximo tempo nos dilanti. Y no, nos ta sumamente contento con tur cos ta bayendo akinan e ultimo 3 dianan.